Құрметті ат сүйер қауым, сіздерді 27 тамыз 2023 жылы сағат 13:00-де ардақты әкеміз Асқар Құрмашевті еске алуға арналған Аламан бәйге мен Дода Көкпарына шақырамыз. Бәйге ойынында 7 орынға жүлде тағайындалған. Бірінші орынға жылқы малы, Көкпар ойынның салымы 500 мың теңге, аударыспақ ойынның жеңімпазына 1 қой. Жалпы барлық ойынға бағалы сыйлықтар беріледі. Мекен жайымыз Жамбыл облысы, Жуалы ауданы, Ынтымақ ауылы, Абылаев көшесі, номері 5-үйде.